Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Gözäl bir haberim var, isteerim sizinnän paylaşmaa. Gagauziya Run marafonu 2023 geçti bizdä. 400-dän zeedä insan, bütün Moldovadan, küçüü dä, büük yaştan insannar da katıldılar bu gözäl olaya. Büün, elbetki, lafedecez musaafirimnän bu temaya, nasıl acaba geçti hem nasıl oldu. Studiyamızda şair hem filolog Güllü Karanfil. Sabaanız hayırlı olsun, Güllü. Hayırlı olsun. Biraz diişikli oldu temamız, çünkü sizi aylä olarak da, tek olarak da sizi hep daima göreriz konferenţiya zallarında, bibliotekalarda, universitettä, bölä temalara açıklêêrız gagauz dili için, onun ilerlemesi için. Siz anılmış olarak çalışêrsınız, sizi şansora diil Gagauziyadan, bütün türk dünnäsindä dä bilerlär. Şindi bir ayırı işä lafedecez, sport uurunda. İsteerim açıklayasınız, paylaşasınız, nasıl geçti bu dinnenmä günneri. Gözäldi. Herkez biler artık, ani ilk kerä Gagauziyada marafon oldu. Gagauziya Run, gagauzça desek Gagauziya kaç maanasına geler. Biz dä katıldık aylemizlän bu marafona. Çünkü saalıklı yaşamaa deyni saalıklı ruh lääzım. Ruh ancak saalıklı güüdedä olêr. Saalıklı ruh saalıklı güüdedä olêr. Ona görä biz dä kendi kuvetimizi denemää çalıştık. Pek islää geçti. Siz katıldınız karı-koca hem dä uşaklarınız da, ölä mi? Dooru. Kim kimi teklif etti? Uşaklar mı sizi? Uşaklar bizi teklif etti. Büük kızımız Kişinövda yaşêêr. Onnar çoktankı atletlär. Onnarın beki evdä beki 300-400 tanä medal var ikisinä. Onnar katılêrlar triatlonda, onnar biatlon, triatlon, kaçışlara, onnar katılêrlar. Uşakların, küçücük uşacıkları var onnarın, onnarı da katêrlar artık. Da Gagauziyada olunca haber verdilär, ani biz pazar günü 18-i geleriz kaçmaa. Sizä dä uurayacez. O zaman mutlaka dedik, hadi biz dä bir erdä kaçalım. Aylä gibi çıkalım. Elbetki. Taa ileri biz ürüyärdik. Bän üreerim, çok üreerim. Ölä gündä neredäsä 8 kilometra desäm olêr. Ama burada diil sade yavaş-yavaş ürümäk. Burada lääzım ürümää hızlı. Bir sekunda lääzım düşsün iki adım. İki adım bir sekunda. Hızlı, hızlı. Taa da hızlı olsun ki faydalı olsun. Siz hazırdınız mı ayleniznän, ani kocanız da bölä, çünkü kaç kilometra oldu? 5 kilometra kaçtık biz. 5 kilometra. Aha. Az diil dä. Güveyimiz 10 kilometra kaçtı, biz üçümüz 5 kilometra kaçtık. Biz hazırdık. Nasıl hazırdık? Dediimiz gibi, ürürdük çok, ama benim kocam taa eskinin ürüyücüsü, çok ürür, çok atletik bir güüdesi var. Ona görä ona da kolay oldu. Hem dä biz iki afta marafona kadar biz kaçtık. Hazırlandınız. Hazırlandık, çıktık stadiona her sabaa saat 6-7. Da hazırlandık biz buna. Neredäsä her gün ikişer, üçer kilometra kaçardık. Sora bitki 3-4 gün beşer kilometra hep kaçtık. Da pek kolay geçti. Bunu bilmäzdim, bunu da bilecez. Hem dä seyircilär dä bileceklär, ani gerçektän sportlan uuraşmaa, bu çok fayda bizä verer, saalıklı. Elbetki, kardio, bizim güüdemizin içindä bir motor var. O motoru çalıştırmaa deyni, onu hiçbir trener çalıştırmayacek. Onu ancak biz lääzım çalıştıralım. Ona görä kalbimiz çalışsın deyni, onu biz lääzım bakalım. Biz kendi kalbimizin treneriyiz. Ona görä o iş bizä baalı. Ona görä herkez bizä nasaat ederim, saalıklı bir yaşam yaşamak, saalam, nasıl deerlär, saalam güüdedä saalam ruh olêr. Açan insanın güüdesi saalam, o zaman onun düşünceleri dä saalam, fikirleri dä, bakışı da, yapacaa işleri dä saalam. Sport yapan kişi kötülük yapmaz. Bana ölä geler. Çünkü onun içindän artık gözäl duygular geler. Çünkü inanın ki, sabaalän saat 6-da kaçmak, kuşlar çalêr, gün duuêr, gün duuêr. O kadar kuş sesi olêr o stadionun yanında. Park, orada aaçlar var, bilersiniz. Pek gözäl, pek gözäl. Ona görä biz hem kaçêrız, hem dä gözäl tabiata bakêrız. Evä dä dönüncä artık işä gitmää hazırız, energiya doluyuz. Deyelim, ani geleriz yorgun, Ölä olmêêr. Energiya, taa da energiya dolêr insan, açan gider sporta. Ama bän başka sporta da giderim. Nereyi? Bizim burada kasabanın içindä kadın klubu var. Oraya da giderim. Aftada iki kerä oraya da giderim. Ne gözäl. Ölä dooru deerlär psihologlar. Çünkü ne kadar biz taa çok çalışêrız bilgilärlän, bölä, ani siz şair gibi yazêrsınız. Lääzım bu işleri, bu, nesä, stresleri atmaa bir tarafına biraz, da taa çok taa kuvet almaa, hazır olmaa başka işlerä, taa da ii işlerä olmaa hazır. Görerim, var medalleriniz dä. Bütün ayleniz mi kazandınız? Bütün aylä. Hepsinä verdilär. Hepsinä verildi medallär. Ölä söleyim bän. Bir erdä başladı 10 kilometradan 5 kilometra kaçan sportçular, atletlär deyelim, birliktä başladılar kaçmaa. 10 kilometralär iki krug, demäk, stadiondan küüyün, kasabanın çıkışına kadar. Orada 5 kilometra, düşünün. Onnar iki krug kaçtılar, ama biz, 5 kilometracilär, stadionun içindän çıkarak oradan bir krug yaptık da geldik stadionda, taa bir krug vurduk da çıktık finişä. Gözäldi, pek gözäl bir organizaţiyadı. Palatka vardı, serinnedici er vardı. Orada meyva, banan, ondan sora portakal, ondan sora serin sular, bütün hepsi hazırdılar. Doktorlar, kimin ne probleması varsa, hemen doktorlar oradaydılar. Dışarıda da yol boyunca gençlär vardı, su şişelerinnän durardılar bizä, haydi, haydi, haydi derdilär ki bizä ürek verärdilär bizä kaçmaa. O da oradan da pek islää bir iş, stimul verer, havezlendirer ileri gitmää. Bak, bana inanêrlar. Hadi, hadi deerlär. Da, da, da. Da ölä gözäl, gözäl bir organizaţiyadı, gözäl bir gündü. Pek beendik. Pek büük haveslän. Dediniz, ani çok hazırlanmaklar gözäl olmuşlar. Sizin bakışınıza görä, bir şeylär taa katacaydınız mı bu hazırlanmaklara? Bekim bir şeylär taa lääzımdı ya da hepsi erindeydi? Çünkü ilk kerä bölä marafon oldu. Bilerim, ani çok hazırlanmaklar da oldu. Nasıl siz bulêrsınız, ne deyeceniz? Beendim, ani kaçarkan yol boyu gagauz muzıkası vardı. Ha, gözäl. Yol boyu bölä köşelerdä almışlar esaba. Bu gözäl bir iş. Çünkü Moldovanın her erindän gelmişti. Moldovanın taa poyraz tarafından gelennär vardı. Kişinövdan, Beltstan. Moldovanın her tarafından gelennär vardı. Bän bizim komratlıları da çok gördüm. Gördüm, sevindim, ani bak, ne kadar biz çokuz. Gagauzça pek lafedilmedi. Keşke birkaç hoş geldiniz gagauzça da sölenseydi. O Moldovadan gelän musaafirlerimiz, moldovannar, ukrainlär, ruslar, kim varsa, onnar da bizim dili işitseydilär. Dooru. Taa gözäl olurdu. Bölä düşünerim. Gelecektä beki bunnara da. Çünkü bu bir soţiallaşma toplantısı olêr burada. Burada diil sade sport, burada hem dä kulturayı da paylaşêrız. Çünkü muzıka var, çünkü dil var, saygı, sevgi. Doorudan da pek gözäl. Bän sanêrım, ani taa ileridä dä bu marafonnar olacek. Da beki dä taa renkli, artık taa gözäl. Ama bu da gözäldi, gözäldi, beendim bän. Çünkü gerçektän bu kadar bütün Moldovanın insannarı gelmişlär. Elbetki. Biz dä onnarı karşılêêrız Gagauz erindä, Gagauziyada, onuştan gagauzça. Bän bir şey söleyim, ani hoş geldiniz demää. Mutlaka, mutlaka. İşitsinnär bizim dilimizi, işitsinnär, görsünnär bizim dilimizä bizim saygımızı. Moldovanca söledilär pek gözäl, rusça sölendi, ama gagauzça bir laf sölenmedi, ne yazık. Ama gelän kerä, bän sanêrım, alaceklar hesaba da mutlaka musaafirlär bizim kendi dilimizi dä işitsinnär. Çünkü Gagauziya Run deer, ölä? Gagauziyanın adı var orada. Gagauz dilinin dä lääzım olsun bir eri orada. Siz nasıl bir patriot hem ölä insan, angısı her zaman, her moment düşüner, ani bir şeylär mi gagauz dilini kaldırmaa, bir şeylär mi yapmaa gagauz dilini ilerletmää. Bu çok ii hem dä dooru bir momentçik, angısını, küçücük bir moment deyelim ona. Ama o önemli bir moment. Bu bizim kendi dilimizä saygımızı gösterer. Biri bir tuğlacık gibi. Bunnar hepsi üst-üstä toplanınca olêr bizim dilimizin eri, bulêr kendi erini. Ona görä bän sanêrım, ani ileridä bu olaylara bakaceklar, dikkat alaceklar da olacek taa gözäl bizim marafonlarımız. Bilersiniz, bizim dä çekim grupamız orada bulundu. Hem dä buluştu, elbetki, insannarlan, kim katıldı bu gözäl marafona. Onnar da paylaşêrlar bizimnän kendi duygularını. Biz bakalım, sora da studiyaya dönecez. Hadi bakalım. Мы за здоровый образ жизни, мы за то, чтобы почаще в нашем регионе проводились такие мероприятия и в очередной раз проверить себя на физическую подготовку и на наши моральные качества проверить. Я решил испытать свои силы и посмотреть, смогу ли я занять первое место. Спорт продлевает жизнь и хорошо влияет на организм. И я думаю, что каждый человек нашей страны должен заботиться о своём здоровье. И спасибо этой прекрасной организации «Спорт», которая организует такие мероприятия, где могут участвовать различные люди различного возраста и различной физической подготовки. Este o activitate foarte frumoasă, unde putem să întâlnim foarte mulți oameni interesanți. Noi, în general, participăm la diferite maratoane, să spunem, că e în țară sau în afara țării. Și deja suntem cunoscuți cu foarte multe persoane care suntem pe aici. Asta e o activitate super frumoasă. Мне уже 63 года. Мне нравится лёгкая атлетика. Я сам бывший футболист. Поэтому мне нравится. Я буду участвовать. Я не приду первым, вторым, третьим. Я приду последним, но я это сделаю. Я бегать начала в 2016 году, когда «Спортер» устроил марафонский забег в Кишинёве. Вот. И как бы такое большое мероприятие, которое устраивается в Кишинёве, в городе, нельзя было пропустить. И сегодня первый забег в Комрате, «Гагаузия Ран». Как же, тоже невозможно пропустить, обязательно надо участвовать. Gözäl olmuş, gözäl geçti. Şükür ederim Türkiye devletini dä, ani bu gözäl bölä bir stadion bizdä oldu. Dooru. Ani şindi ölä üüsek orada bizim sport yarışmaları geçiriler. Dooru. Gerçektän gözäl. Sport birleştirer. Dooru, mutlaka. İnsan da gözäl paylaştı duygularınnan. Siz ne taa isteersiniz sölemää, kimleri gördünüz? Gördük, ani vardı hem küçük uşaklar, hem dä büük yaştan insannar. Vardı, vardı, vardı. Pek kalabalıktı, dediimiz gibi. Kişinövdan bir 70 yaşında insan bana katıldı, demin lafetti orada. Tanınmış bir atlet Kişinövda. Sora te bizim kızımız hem dä güveyimiz dä, onnar da atlet, onnar da Kişinövda tanınmış atletlär. Ondan başka bizim Gagauziyadan çok kişilär vardı, gençlär, uşaklar vardı. Marina Semönovnanın kızı vardı. Biz bu yana gidärdik, onnar bu yana. Tam dönmää, biz onnarı gördük. Haydi kızlar, haydi kızlar. Biz dä onnara ürek verdik onnara. Bravo kızlar, haydi kızlar. Pek gözäl oldu. Kızçaazlar da gözäl etiştilär. Bän gördüm sora videoda, Marina Semönovna paylaşmış. Gözäl, gözäl. Bunnar birleştirer doorudan da. Belţtan da vardı musaafirlär. Taa Moldovanın Poyrazından vardı musaafirlär, avtobuslar, Tiraspoldan gelennär var, grupa şeklindä gelennär var, uşaklar, genç uşakları getirennär var, 14-15 yaşında grupa gelmişti, 12 kişi, onnarlan tanıştık. Bunnar elbetki birleştirer. Tanınmış atletlär vardılar bizdä, geldilär. Hepsi dä bizim pek beendilär erini. Stadionu beendilär, stadionun erini beendilär. Şaştılar, ani ne kadar gözäl stadionunuz var. Biz burada olsaydık, biz her gün burada kaçardık, dedilär. Siz şanslısınız, dedilär. Ona görä doorudan da Türkiye Respublikasına bu gözäl stadion için ne kadar şükür etsäk, az olur. Doorudan da çok gözäl bir er. Bu bizim, nasıl demää, Gagauziyanın bir göstermä eri var, nasıl demää. Çünkü bütün Moldovanın koşucuları geldilär, atletleri geldilär bizä burada koşmaa. Gagauziya Run, şeylär dä pek gözäl, medallär dä pek gözäl yapılmış, düşünülmüş. Maaviylän kırmızı, üç dä sarı yıldız. Doorudan da pek gözäl. Bölä. Bizim simvolikamız, flagın simvolikası. Da, da, renklär orada var. Gözäl yapılmış, gözäl düşünülmüş. Gözäl, biz dä bu marafona ne deyecez ona? İi başarılar, ani ileri dooru da olsun, ilerlesin. Mutlaka, sadecä ileri gitsin, çünkü dediimiz gibi saalam güüdedä saalam ruh olêr. Bizim için bu pek önemli. Ölä isteerim sizdän deyni hepsi Gagauziyanın aylelerinä, diil sade Gagauziyanın, bütün Moldovanın da aylelerinä bölä bir teklif yapasınız, ani bölä marafonnara taa da çok insan katılsın, gelsinnär ayleleri birliktä. Bän düşünerim, ani gelän marafona küülerdän dä avtobuslar gelecek. Diil sade Komrattan, ama Gagauziyanın küülerindän dä gelecek. Çünkü saalık önemli bir faktor. Ne kadar saalıklı olsak, o kadar yaşamamız taa raat, taa gözäl geçecek, taa dolu-dolu geçecek. Ona görä yürüyüş yapın, sport yapın. Bän sportsmen diilim, ama yaşamamızı gözäl günnärlän doldurun. İnanın ki, o kaçıştan sora sanki taa bölä kanatların çıkmış gibi, o kadar kendini gözäl, o kadar kendini raat duyêrsın. Bän teklif ederim herkezä, korusunnar kendi saalıını, sport yapsınnar, sabaalän gimnastikalar, türlü-türlü, korusunnar kendilerini dä olsunnar hep formada. Saa olasınız, Güllü. Bilersiniz, sizdän büün, bu sabaa ölä gözäl bir energetika, ölä çok pozitiv annattınız. Sanêrım ki, insan bakarak hep deyeceklär, mutlaka gidecäm stadiona, mutlaka alacam. Bu örnek gibi siz aylenizi gösterdiniz, çıktınız bir erdä. Bütün ayleylän. Bütün aylä. Onuştan sanêrım ki, bölä bir gözäl teklif oldu, hem dä ölä gözäl-gözäl paylaştınız kendi duygularınızı. Çok saa olun, çok saa olasınız. Siz dä gününüzü gözäl geçiräsiniz, hem dä katılasınız ileriyä dooru da bölä sport yarışmalara, marafonlara. Hem dä saalıklı olasınız. Hepsimiz saalıklı olalım, doktorlara taa az gidelim, taa çok gidelim stadionlara. Çok saa olun. Marafonnar olsun, biz hep varız. Bän sanêrım, ani bizim sıralarımız taa da zeedelenecek. Çok saa olun. Saa olasınız. Saalıcaklan, programamızı da ilerlederiz.